Manatuʻi kapau ʻoku ke saiʻia he meʻa ko eni ʻoku ke mamata ʻetau channel, pea ke subscribe mai ki heʻetau channel ko eni. Ka ʻoku ou fakaʻamu ke hoko atu pē heni ʻeku talanoa ʻi he fehuʻi pe ʻoku ʻi fē ʻa e ʻOtua ʻi he hoko ʻa e kovi mo e faingataʻa. Tautefito kapau ʻoku hokohoko e ngaahi kovi mo e ngaahi faingataʻa ʻi he moʻui. ʻOmai kiate kitautolu e Tohi Tapu, meʻa naʻa ku lau ki ai he polokalama ko ē ʻetau voliume ʻuluaki, ko e fehuʻi foki naʻe fai ʻe he filōsefa, kapau ʻoku lelei hotau ʻOtua, ʻoku hanga mai ʻe ia e kovi, naʻa ʻoku taʻeʻofa koā hotau ʻOtua ʻiate kitautolu? Kapau ʻoku ʻofa hotau ʻOtua ka hoko e kovi, naʻa ʻoku ʻikai te ne mafai koā ia ke puleʻi e kovi? Ko e fehuʻi ʻa e filōsefa, ka ko e tali eni ʻa e Tohi Tapu. ʻOku hāʻele mai ʻa e ʻOtua ʻi he lotolotonga ʻo e faingataʻa. Ko tautolu ʻoku ʻikai ke pehē ke tuʻu ia ʻo sio pē ke hoko e faingataʻa, ʻoku ʻikai ke ne lava ia ke fai ha meʻa ke hangē ʻoku hoko e faingataʻa, ʻoku ʻikai ke lava au ke hanga ʻo taʻofi mai, ʻikai. ʻOku hāʻele mai hotau ʻOtua tautolu he lotolotonga ʻo e faingataʻa. Fanongo ki he lau eni ʻa e Saame 50. Mālie Saame 50. ʻOku hāʻele mai hotau ʻOtua ē. Pea talaʻehai te ne fakalongo pē. ʻOku muʻomuʻa ʻiate ia ha afi fakaʻauha, pea takatakai ki ai ha fuʻu afā. ʻOku ne ui mai e ngaahi langi mei ʻolunga pea mo māmani ke fakamaau hono kakai. ʻA ia, ko e folofola eni ʻa hotau ʻOtua. ʻA e muʻomuʻa mai e afi fakaʻauha, takai ki ai ha fuʻu afā. Mo e afi fakaʻauha mo e fuʻu afā. ʻOku hāʻele mai hotau ʻOtua, ʻoku folofola mai hotau ʻOtua. ʻOku ui mai ai hotau ʻOtua kiate kitautolu. ʻOku ʻikai ke ʻilo ʻe he kau filōsefa e ngaahi meʻa ko ia. ʻOku pehē ʻa e māfimafi ʻo hotau ʻOtua. ʻOku ʻikai ke pehē ke tuʻu pē ia ʻo mamata pē hangē ʻoku ʻikai ke ne toe lava ke tokoniʻi kitautolu. ʻOku ʻi ai e māfimafi ʻo hotau ʻOtua ke lava ʻo hāʻele mai he fuʻu loto afā, hāʻele mai he fuʻu loto afi. Pea ʻoku ʻi ai ʻene māfimafi ke ne hanga ia ʻo fakalea mai e ngaahi meʻa ko ē ke ui ai e kakai ʻo māmani ke tau manatuʻi ko hotau ʻOtua ko e ʻOtua ʻoku fakamaau totonu. ʻOku ʻi ai ʻene fakamaau ʻoku tuʻunuku mai. Ko e ʻuhinga e ngaahi faingataʻa, fakamanatu mai kiate kitautolu ʻa e fakamaau totonu hotau ʻOtua, tuʻunuku mai kiate kitautolu ʻa e ʻaho fakamaau ko ē ʻe hāʻele mai hotau ʻOtua, fakamaau ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē. Koeʻuhi ke ʻilo ko hotau ʻOtua ko e ʻOtua fakamaau totonu. Manatuʻi ko e ngaahi meʻa ko e faingataʻa ʻoku hoko he moʻui, ʻoku tuha ia mo kitautolu. ʻOku ʻikai ke tau tuha tautolu mo ha lelei, koeʻuhi ko e kau angahala kitautolu. Fanauʻi kitautolu ko e angahala pea ko ʻetau ngaahi fakakaukau, fifili, ngaahi ngāue ʻi hotau loto, ʻoku kovi kotoa pē ia. Talamai he Saame 90, ʻoku fokotuʻu niu ʻetau ngaahi angahala he ʻao ʻo e ʻOtua. Pea kapau ʻoku ke pehē ko ē ʻoku ʻikai te ke kau koe he angahala, ko e ʻafungi ia. Ko e meʻa ko ē naʻe lau ko ē he Fālesi ko ē he ʻao ʻo e ʻOtua, tala ʻene lelei, ʻoku ʻikai ke hangē ia ko e tokotaha pōpilikane ko ē pe ko e kau feʻauaki, pea pehē mai leva e folofola ʻa Sīsū, pea naʻe ʻalu ʻa e ʻafungi ia ko ē ki hono ʻapi, ʻoku ʻikai ke ne maʻu ia ha fakatonuhia ʻe taha ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua. Sio, ʻoku ʻikai ke tau tuha kitautolu mo ha lelei ʻe taha, naʻa mo ʻeku mānava, tā hoku mafu, hoʻo lava fanongo mai, ko e meesi pē ʻa e ʻOtua ʻoku tau ʻinasi ai. ʻUhinga ia ʻoku tau lava ai ʻo fai e ngaahi meʻa ʻoku tau fai. Ka hoko mai ha faingataʻa, ko e tuha ʻetau moʻui. Ka fakahaofi kitautolu mei he ngaahi faingataʻa ko ia, ʻo hangē ko e meʻa ko eni kuo hoko. Ko e meesi ʻa hotau ʻOtua. Ka ʻoku hāʻele hotau ʻOtua ʻa tautolu ʻi he lotolotonga ʻo e faingataʻa. ʻOku ʻikai ke tuʻu ia ʻi tuʻa ʻo hangē ha taha ʻoku ʻikai ke ne ʻohovale ia tokua ʻoku hoko mai e faingataʻa ʻoku ʻikai ke ne lava ia ʻo puleʻi, ʻikai. ʻOku hāʻele mai ai. Pea te ne lava pē ʻo pehē, ngata hē, ʻikai te ke toe aʻu koe ki he fonua ko ē, ʻalu ki hē, ʻikai te ke ʻalu koe ki hē. ʻOku ne fakaʻuli ʻe ia e afā mo e afi fakaʻauha. He ʻoku pehē ʻa e māfimafi ʻo hotau ʻOtua. Mo hono hoko, ʻoku ne ui mai he ngaahi faingataʻa ke tau foki kiate ia ʻo fakatomala. Fanongo ki he talanoa ʻa ʻĒmosi vahe 4. Kuo u fekau kiate kimoutolu ʻa e mahaki fakaʻauha ʻi hono anga faka-ʻIsipite. ʻIkai ko e faingataʻa ko eni e Kōviti ʻoku tō mai, ko e mahaki fakaʻauha ko ē ʻi he anga faka-ʻIsipite. ʻIkai ke lava ha taha ke toe taʻofi, ʻikai ke lava Felo, ʻikai ke lava ʻene kau fai mana. Naʻe pau ke nau kole kia Mōsese ke toe kole ki he ʻOtua ke ne taʻofi e ngaahi faingataʻa, e mahaki fakaʻauha faka-ʻIsipite. Ko e tō mai ko eni e Kōviti, ko e anga faka-ʻIsipite ia e mahaki fakaʻauha. ʻOku ou fekau atu kiate kimoutolu, ko e ʻOtua pē ʻoku ne fekau mai. Ko e tēvolo ia, ko e haivi ʻa Sētane. Ko e meʻa ʻa Sētane ʻoku fai ko e fakaongo pē mo ia ki hono fuʻu ʻeiki lahi, he ʻeiki ko eni ʻoku tau lotu tautolu ki ai. Kuo u tāmateʻi ʻaki e heletā mo e kau talavou, ʻo vete homou fanga hoosi pea u ʻai ke tau ki homou ihu ʻa e namu hāhā homou ngaahi ʻapitanga tau. ʻA ia, mate e kakai ʻi honau ngaahi ʻapitanga tau. Ko e ʻOtua ʻoku ne hanga ʻo fai e ngaahi faingataʻa ko ē, ke nau lava nautolu ʻo ikunaʻi honau ngaahi fili. Ka hono kuo mou foki mai kiate au, ko Sihova mei he Taʻehāmai, kuo fulihi homou niʻihi. Hangē ko e fulihi ʻe he ʻOtua ʻa Sōtoma mo Komola. Pea naʻa mou hangē ha potupotuʻi afi kuo hamusi mei he vela. Ka talaʻehai kuo mou foki kiate au, ko Sihova mei he Taʻehāmai. Mole ke mamaʻo hono feinga ke fakasiʻisiʻi e ngaahi faingataʻa pea mo e mamahi, mo e fakamasiva e ngaahi meʻa ko eni ʻoku hoko he funga e fonua, pea naʻa mo koe, ko e ngaahi faingataʻa hoko kiate koe. ʻOku fakamasiva, ʻoku fakamamahi. Pea ʻoku taau ai ke tau tangi. ʻOku ʻikai ke fakaʻotua ke tau, ʻo, ʻikai ke u tangi au koeʻuhi na. ʻIkai. Naʻe tangi ʻa Sīsū, naʻe tutulu ʻa Sīsū he mate ʻa Lāsalosi. Fakaʻotua ke tau tangi, he ʻoku mamahi e ngaahi meʻa ʻoku hoko. Ka ʻoku taau ke tau ʻilo, folofola e ʻOtua, sio ko e māfimafi hotau ʻOtua, ko e ʻaloʻofa ʻa hotau ʻOtua. ʻOku ne ʻomai e faingataʻa ke ne hanga ʻo fakafoki kitautolu kiate ia, ke tau fakatomala ai ʻo foki kiate ia, koeʻuhi ke tau maʻu ʻa ʻene fakamoʻui. ʻEiki, tokoni mai muʻa ke ʻoua te mau ʻalu noa pē, ʻoua te mau mou noa pē ngaahi faingataʻa ʻoku hoko, kae fakafoki ai kimautolu kiate koe. Ke mau fakatomala, ke mau tui kiate koe, maʻu e moʻui taʻengata ʻi ho huafa. ʻIa Sīsū Kalaisi homau Fakamoʻui. ʻĒmeni.